Nyob zoo na cov phooj ywg, ntawm no kuv yuav los qhia nej mus rub view na yom, rub view hauv YouTube na, rub view hauv YouTube. Mas nej daim YouTube yuav tsum muaj ua nas this ntau na, nws thiaj tau ua xuab moos ntau na. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum mus ua download lub program no na. Lub no yom, download lub program no. Tiam sis lub no mas nws tsis muaj nyob hauv Play Store no. Nws tsis muaj, koj mus sau ua YT view, nws muaj tab sis mas nws tsis yog na, cov no mas nws siv laib thiab tab sis mas nws YouTube lawv tsis tso cai na cov no na. Mas koj siv cov no mus los tsis muaj qhov maim rau koj, mas koj tsis au cov no, koj tsis yuav na. Koj los mus ntaus puag tom lub uas Google lub no yom, lub Google los yog lub no los tau, ob lub no lub twg los tau na. Ces koj mus ntaus rau, kuv ntaus lub Google no, ces koj mus sau ua YT.view no na yom. Sau YT.view no na, ces koj go xwb. Ces nws yog lub thawj thawj no ntag na, yog lub no na. Koj taum mus no, koj taum lub no mus, ces koj cia li download xwb, cia li download no xwb. Ces thaum koj mus taum download no, no ces koj mus download hauv no na, koj swb los hauv no na, swb los hauv no, download qhov no xwb ces ok na. Kuv ces kuv load laib lawm ces kuv tsis qhia nej lawm, load qhov no xwb ces nws mus ok lawm. No yog hauv xov tooj na. Ces nej mus load tau lub no lauj, ces nej mus tiv taab tau nws los tawm nyob rau qhov no lawm na. Nws tawm nyob rau qhov no lawm. Ces koj mam li los pawj lub no yom, koj mam li los pawj lub no. Thaum nws tiv taab tau los lub no lawm, ces koj mus nkag na, koj mus nkag lub no. Lawv twb qhia no ne yom, lawv twb qhia no ne, lawv twb qhia no thiab qhia no ne. Lawv kom koj mus share daim video ntawd thiab koj qhav los link ntawd yom. Ces koj coj los tso rau hauv no, koj coj los tso rau hauv no, koj coj los tso rau qhov no, tso rau qhov no. Ces peb mus, kuv mus ua rau nej saib na yom. Nkag rau YouTube, nkag rau kuv tshooj na, kuv cov na. Mus nrhiav daim uas koj yog koj nyuam qhuav ua no yog koj mus nrhiav daim uas xuab moos ntau tshaj plaws na, daim twg xuab moos ntau tshaj plaws koj mus rub daim ntawd mas nws thiaj li tau, nws thiaj tau ntau. Piv txwv daim no, yog xuab moos ntau koj coj mus rub thiaj li os. Tab sis no yog kuv ua rau nej saib xwb ces kuv los mus nrhiav daim xuab moos txawg txawg xwb, daim 2 nas this no. Kuv los mus ua daim no peb saib na. Daim no yog muaj 2 nas this na daim no. Ces koj tau mus rau daim video. Giải nhanh. Bài tập khó dưới dạng 1-1. Giải bài tập trong 5 giây. Kanda. Nej saib, nej saib kuv daim video no nws muaj no 822 qhab xwb na, 822 leeg xwb na. Ces kuv qhia peb mus ua na. Ntawm ua cas nej koj mus rau ua, koj mus rau share no, koj mus rau share, share no, koj tom share koj qhav los link no na. Ces qhav los link no lawm, ces koj mus thim, koj mus nkag rau koj tus YouTube uas view ntawm no na. Qhov no mas Koj mus nkag koj tus YouTube view lawm na. Ces koj mus tso rau ntawm no xwb. Koj mus tso rau hauv no. Qhov no kuj thov zam txim rau cov paub yom, kuv ua rau cov tsis tau paub saib xwb na. Ces koj saib nws tawm ntau ntau tuaj no na. Koj saib nws tawm naj sooj no ntau ntau heev na. Daim no mas nws ua nws yog YouTube view yom, qhov no nws yog YouTube view puag saum no na. Mas no mas nws yog kev txoj cai los ntawm YouTube, YouTube pom zoo rau koj ua no, tus uas link tus uas program no yom. Mas koj mus ua ib zaug no nws tsuas ua tau li, nws ua tau, tsis yog tias koj mus ua tau uas ua no tag nrho ces mus ua ntxiv na. Koj mus ua no tag nrho mas yog li ntawm uas 30 nas this dhau mus no mas koj mam rov qab ua tau ib daim na. Ces koj los mus saib daim no kom tag, daim no 2 nas this daim no na. Koj los saib kom tag 2 nas this daim no koj mam li mus. Ces kuj thov zam txim rau cov uas paub lawm yom, cov uas paub los kuj thov zam txim, cov tsis tau paub cov nyuam qhuav los ua YouTube tshiab tshiab no ces kuv qhia nej mus tias rub view ces nej rub li no na. Ho yog cov uas ua rub rub hauv com na, tej zaum lawv kuj muaj ib yam tias muaj li uas ib ob lub com ntawd na yom, ces lawv mus rub ces nyob rau phaj com mas nws muaj ntau heev, nyob rau phaj com mas nws muaj uas, koj muab qhov no twb yog ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum ib kaum no twb yog 12 nab lawm. Ces phaj nyob hauv com mas twb yog ntawm uas 12, 24, 24 ntxiv 12, 30, 36 nab na. Nyob rau hauv com mas nws muaj 36 nab ces koj saib ces nws ceev koj ua ib daim video twg kom nto 1 xuab moos ces koj coj mus rau rau hauv com ces 30 xuab moos ces ib hnub koj laib 30 xuab moos na, ceev tiag tiag na. Kuv qhia nej ua vib thi no mas nws ceev na. Koj yuav tsum nrhiav ua, yog tias koj tsis muaj daim video 1 xuab moos koj yuav tsum mus thaij li ub li no kom nto muaj 2 xuab moos 3 xuab moos lawm no koj coj mus ua tus leej no ces yog koj tseem coj mus ua rau hauv com thiab ces nws 36 nab no ces piv txwv tias 2 xuab moos ib daim video 2 xuab moos yom, ces koj coj mus tso ib hnub ntawd ces koj twb laib 36 no koj tseem muab khuam ob ces koj laib rau xya caum xuab moos ib hnub koj laib xya yim caum xuab moos na. Cov uas lawv rub rub view ntawd mas yog tej zaum lawv kuj, cov siv siv qhov mas tej zaum lawv kuj siv ib vib thi no thiab. Ho kuv ces kuv siv xov tooj xwb, rau qhov tias kuv lub qhov nws ua hauj lwm qeeb ces nws ua tsis tau tej no ib yam tias ua nab no ntau no ces nws ua qeeb ces kuv thiaj los muab xov tooj los qhia nej me me li no na. Es cov twg txawj lawm no los thov zam txim pub, cov twg tsis tau txawj no peb los mus cog kawm ua ke na yom. Tej uas kev rub view thiab kev rub fuj tiv tam follow no mas nws cov uas paub paub rub no mas yog lawv mus hack xwb, ho yog tias cov tsis paub rub no ces lawv ua ib yam no kuj yog ib qho siv sij hawm heev kawg na yom. Nws tas na, nws tas peb mus rau qhov no, qhov X no xwb, qhov no ces nws tawm na yom. Ho qhov no, ho qhov plawv no ces yog nws mus toj rau qhov tshiab na yom. Ho tom no, ho tom no ces nws tsis muaj laij dab tsi, koj nkag tsis muaj laij dab tsi. Peb mus rau qhov X no kuv tua na, peb mus saib, nws saib kuv tus video no saib nto pes tsawg leej na. Mus saib hauv YouTube no saib nto pes tsawg leej. No 820 li qub na, qhov no 820 li qub. Ces peb los mus saib tom no na, tom YouTube Studio tom no na, saib zoo cas na. Tab tom ua lwm nyob tom no na. Nrhiav kuv daim video na yom. Ntawm no 820 li qub na. Nrhiav kuv daim video na na. Nej saib na, caj nuas kaj du no na, caj nuas kaj du no no, 1000 tawm na. 1084 lawm os, nce os. Koj mus saib, update สูงสุด 1 วันล่าสุด Qhov no na yom, qhov no nws twb nce na, nws nce 1084 leej lawm na, puas tab yog 820 tawm, tam sim no los mus rau 1000 na, nce zoo tiag tiag na qhov no na. Qhov no kuv qhia nej mus ua li no xwb, cov twg paub los thov zam txim, cov twg tsis tau paub los mus cog kawm nrog kuv. Tus link no nws tau zoo na, tus link no tau zoo na. Li ntawd xwb, tsaug ntau ntsib nej li no. Yog tias leej twg tsis nkag siab qhov twg no mam li ho sau ntawv rau kuv na yom, kuv mam li qhia nej ntxiv os.